Kajing pule naga gospel uyonis kalenong kabalay kadakot ar hado lai pyo. Ujisu bat kisenran jong u ki la lek syari judia bat ulasa rengkat bat ki hangta bat ulapan baptis. Uyonis ru ulapan baptis ha enon hajan salim namarba pahu ke hangta bat ki briu ki laya lek bat ki la sya penbaptis. Ya uyonis ompat syamsat patok. Te lami kacing yatai dia hapedeng kisenran jong uyonis bat uwei uju syapang kacing penkuit. Kumta kila lech sya uyonis bat kila ong hau. Ko nong hikai uto ubriu ubaladon bat pi hasyiliang ke Jordan ya uba pila saki udon hangne bat u penbaptis bat barok kia lech sya u. Uyonis ulapai ketien. Don ubala ban yo like tang yakata kabala ai ha u na beneng. Ma pihi pi yang saki yanga banga laong banga ngamdei ukris hanrei la pa yanga hasywa jong u. Uta ubadon ya kanong lek kurim udei unong lek kurim. Uparalok jong unong lek kurim ubayang bat uba syak skor ya u usngau kemen shibun haba uyak sngau ya kasur jong unong lek kurim namar kata kane kacing kemen jonga kaladap pura mentah. Mau udei ban nang krau syuk bat mangapat ban nangret. Kaktin ublay. Kamdei kabasuk ya uyonis baptis ban ong ba mau udei ban nang krau syuk bat mangapat ban nangret syuk. Don kacing sngauret kabakat kane. Hato ngila ne ban ai ya kaburom bat kacing krau ya ki wei bat ki badai hok ban yo ha kacing kejonge haman kasngi kin ya puson kublay.